Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore dimanapun kabar berada. Kembali dengan aku Lukas Girat yang untuk vlogger Solo dan Semarang. Dan kali ini aku dapat kiriman knalpot dari Tritech Racing Evolution. Jadi ini knalpot Tridente 3 suara dan versi yang dikirimin adalah Tridente V3 abu-abu. Ini sebenarnya kemarin aku udah buka, jadi ini bukan unboxing, bener-bener unboxing. Karena kemarin aku mempelajari sistemnya dari Tridente ini kayak gimana bisa switchable suara itu. Aku beneran baru tahu ini sih. Oke, langsung kita buka aja knalpotnya, gak usah lama-lama, yoi. Jadi ini knalpot full system ya, jadi nggak usah mikirin leher lagi, langsung PNP. Rempong ini syuting dewe, pasang-pasang dewe. Berarti sorry kalau nanti ada suara berisik karena rumah saya ini bengkel alat-alat batik. Jadi kalau memang berisik ya wajar, jadi bengkel ya berisik. Bengkel meneng-meneng tak ya YouTube bengkel ini. Yoi, kurang lebih seperti ini. Jadi tampilannya yang ini. Ini Matic ini nganggo silencer loro gede apa ya ora wagu ngono lho. Ya enggak apa-apa, bodo amat. Kita lihat langsung aja nanti. Nah, terus kelengkapan yang lain ini ada instrukturnya. Jadi kalau misalkan kemarin tuh saya udah mempelajari ini. Terus ini kita dapat klem juga, langsung bawaan, jadi nggak usah mikir klem juga. Terus dapat shifternya. Ternyata shifter ini kayak ngene sepeda gitu loh, Shimano itu mereknya. Oke, kalau gitu kalian sudah tahu isinya seperti apa, langsung kita eksekusi dengan mencopot knalpot yang lama. Oke. Masuknya ke sini, terus ke bawah sini. Nah, ini ke bawah sini, terus masuk ke sini. Nah, ini kurang panjang, kurang masuk ke sini, makanya dikasih tambahan. Jadi tambahan ini sebenarnya nggak ada di bundlingnya ya. Aku beli sendiri, belinya di toko sepeda. Toko sepeda mana bang? Toko sepeda Tetak Omah. Ya. Oke, kita coba pasang dulu ya. Oke, kali ini knalpotnya sudah jadi seperti ini bunyinya. Nah, oke. Bukan. Ini. Ini baru. Jadi tadi tuh ada masalah di. Aduh, panas Bambang. Panas tuh. Tak pegang tuh. Ini tuh tadi ada masalah di stoppernya. Stoppernya sini tuh hilang dan aku ngakalin sama bokap, tapi ternyata bisa. Cuman masalahnya di sini kalau pada posisi 0 derajat dimana itu knalpotnya katupnya nutup itu nggak bisa nutup sempurna, jadi ini agak kayak kebuka dikit gitu loh. Tapi nggak masalah karena ini nanti lama-lama kan kayak stretching sendiri gitu loh, jadi ini tertutup sendirinya. Nah, kalau kalian kepo dengan suaranya, kita hidupkan. Nah, posisi 0 itu dimana kan namanya mode standar. Kalau 45 derajat atau setengah itu mode street legal. Kalau 90 derajat itu mode racing. Ini sebenarnya antara mode standar ke mode street. Jadi agak setengah-setengah tapi nggak setengah banget gitu. Jadi kalau misalkan suara kurang lebih suaranya standar itu seperti ini. Nah, kita pindah ke setengah. Ini street, bener-bener street ya, duduk atau street tapi ya street legal gitu. Nah, ini baru racing. Nah, oke. Nembak ya. Ya kurang lebih seperti itu. Kalau kalian kepo dengan suaranya lebih lanjut, aku bakalan bikin videonya beda dari yang ini karena ini video pemasangan, unboxing, pemasangan sama ya kita review lah istilahnya. Suara aslinya tuh seperti apa setelah pemasangan. Jadi kalau menurutku karena suara knalpot yang asli itu setelah dipakai beberapa kilo dan juga shifternya ini juga baru juga kan, maksudnya belum ada stretching atau sebagainya gitu loh, belum gaspul, masih belum kebakar sempurna gitu loh ini. Oh ini
ije awal-awalan lah. Awal-awalan suaranya ora patek apik, tapi nek wis beberapa bulan ngono kuwi kudune wis luwe enak ngono lho. Oke, mungkin segitu aja dari aku. Kalau ada yang mau tanya monggo di bawah. Tuh ada Pak Polisi tuh. Geber. Setelah pemakaian seminggu, aku pakai klem yang seperti ini. Ada karetnya, harusnya, terus ada lapisannya kayak gini. Nah, lapisannya ini tak buang dan ternyata karetnya kebakar sekujur silencer sini. Terus ini aku ganti baru lagi klemnya, terus aku tambahin, jadi nggak pakai karet karena ini kan anti panas. Mikirnya lagi kalau pakai klem yang atas ini doang, karena ini 2 silencer, kalau pas dihidupin getarannya seperti ini. Nah, maka dari itu ini lagi dipikirin gimana caranya bikin 2 klem, ikut yang di atas, yang arm di atas sama arm yang di bawah. Nah, ini lagi ada di bengkel. Nah, buat kalian semua yang mau masang tridente itu ingat-ingat jangan sampai hilang yang namanya stopper atau nepelnya yang buat. Nah, terus jangan hilang sama penyambung yang ini, karena ini fungsinya tuh ngencengin baut yang ada di sini biar nggak lepas ke sana gitu loh. Nah, terus jangan sampai hilang klemnya, itu kan ada karet. Nah, karetnya itu ada lapisan lagi itu seperti kayak kertas pak untuk pelindung panas, dan ternyata ini silencernya ini terlalu panas. Oh iya, tambahan lagi, kemarin kan pas pemasangan tak liatin ini apa namanya, katupnya itu loh. Kalau misalkan di standar mode itu tuh nggak nutup sempurna. Nah, setelah seminggu pemakaian ini nutup semua ini. Jadi memang bener kayak talinya yang buat penarik itu tuh stretching sendiri gitu loh. Kalau emang di bawah ini memang nutup semua. Kosong rek. Nih dipolin gini. Nah, kalau misalkan di racing mode itu nggak terlalu terbuka tengah semua ya. Ini kayak baru setengah doang gitu loh, tapi nggak masalah ya. Ini kan cuman menceng doang gini kan, tapi kan kebuka semua gitu loh. Nah, di bawah nih dikasih dudukan kayak gini nih, klemnya itu masuk ke sela-sela sini, jadi dapat kekuatan dari arm. Jadi ini wes kenceng banget ini. Sebelumnya kan kayak kedu-kedu gimana gitu. Ini kan kenceng kabeh, tapi yo tampilannya rada wagu, tapi yo piye, secara fungsionalnya kan kayak gitu. Oke, jadinya seperti ini. Ini bakalan aku coba lagi. Setelah video ini akan bakal ada video tes suara. Ini nanti ada GoPro di sini. Tes suara ini. Pokoknya tungguin aja. Thanks for watching and bye bye.